hallo. Vondoag jeit et no Strucklaunt, Manitoba. Daut es Oktoba dän 27. Un nu fangt et aun to schnieen. Un dit es waut wie dan nu haben. Nu es et nich mea jrein, nu fangt et aun witt to woaren. Un jo, dit jeit uk scheen. Woaren fein Fia moaken un dan kjenn wie ons doa fein oppwoamen. Woat sea scheen gonen. Jo, wie haben hia von Strucklaunt, Manitoba. Seenen wie ons lota. Dankscheen. Mucht jie uk aula een scheenen Dach haben. Jo, kjikj mol dit. Hia fangt et aun glaut to woaren. Ekj hop, hia kjemt waut bowen. Jo, sea fein es et hia. Wow, daut fangt hia aun een bät wada to spinnen, hua. Ay, caramba, waut. Oh jo, nu es waut bowen. Sea, sea scheen. Well, hallo, dit es hia bie Strucklaunt. Ekj hab daut hia bie ons Bird, ons Vogelfooda oppjestalt. Mol seenen, waut hia woaren fa Väajelkjes aunkomen. Jo, mol seenen, waut et jeft. Dankscheen.